Tini Korbuk Tipra Mothani wngwi Korbuk RD Block ni BDO ni thani Korbuk Tipra Mothani bisingtwi deputation yaphalaikha eba Korbuk amchaini hamkrai khaina bagwi teibo development khaina bagwi Korbuk Tipra Mothani wngwi BHC chairman achuk rwna bagwi chongjakha borom gwnang Hironmoy Tripura no. Abo hai kheno khwnai naidi Korbuk Tipra Mothani khuktwi. Belai khe hambai media partner rokno. Actually, chwng o jaga o chini tiki khaibung thani o mani khe onek kwrwngma bosor chwng naikha. Kwtak jotono chini MLA saheb, chini madam Dolly, tei chini Tipra Mothani joto senior leader, YTF, TWF joto miliwi o, chairman joto miliwi no, chini Korbuk RD block o, chini Tipra Mothani wngwi representative jojona swnamkha, aboni chini president, Hironmoy Tripura, bongkha oroni, coming bo chairman wngwi mano, tei o jaga tak present tongo jaga khe, jekunu bo refugee or phainai, boni yaktwi, jekunu chairman, vice chairman, jero khobor mano hai kheno bini yaktwi bo samung cholinai. Obo tei chwng Tipra Motha rok BDO saheb ni thani joma rwkha. BDO saheb no kaham no asas rwkha. One by one, je chairman, je vice chairman, je sama ba hai kheno chini Tipra Motha ni representative je chongjak, borom gwnang Hironmoy Tripura no bo as per je sorkari rule mote kheno chairman no one by one information rwjaknai. Abo tei chwng kha khlaio, chwng kami rogo je borok chwng khaimaya samung rokno asa khlaio, chwng tei mamai pore information one on one chwng kaham khe samung khlai manai.